TV. Nĩ saa sya vilingi wa maũvoo. Vilingi wa maũvoo. Nĩ na ũkethya mũsyaĩĩsya Dilika mwendo wa saa 7 na kũthokya nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo wa thanthatũ wa matukũ 25 mweinĩ wa katatũ mwakanĩ wa 2023. Nenda kũthokya ngũmanyĩthye maũvoo ala twakũmbanĩsya mwendonĩ ũsu wa saa 7. Twatene nthĩnĩ wa Facebook nĩ Mũtongoi TV, nĩ Tofeth Mackenzie wa Mũtũnga. Twambĩlĩe nĩ kana atongoi ala me ungu wa ngwatanĩo ya Azimio la Umoja One Kenya kuma ĩlembetanĩ ya Ũkamba no maendee na kũthingĩlĩĩla kana maendee na kũtwaĩĩsya maandamano mĩthenya ĩla ĩnavangĩĩwe nĩ mũtongoi wa ngwatanĩo ĩsu Raila Odinga e mwamba na mũtongoi wa kyama kya Wiper Doctor Stephen Kalonzo Musyoka, katĩ wa atongoi angĩ. Amwe ma atongoi aa maineena o ta ũu nĩ matũla mũtĩ President William Ruto kwa kũlea kũmakonya andũ ma ũkwati wa nthĩ kana hustlers nthĩnĩ wa silikalĩ yake. Ndongoi ii nĩsyaneenea kana syaneenea ũtũinĩ wa Kyamwenze wodinĩ ya Mwee Mwingĩ ya Katĩ kavinda kala mevikĩte kyathĩnĩ kya mathiko ma nyinya wa MCA wa wodi ya Mwee Cornelius Mũthami. Lina Mũsangi nũkũtũvingũĩa vilingi wa maũvoo. Kana ovisinĩ wa spika, akwate nena mũsaala wa nganga. Mũyumbe wa kĩlio mbunge kya Mwingĩ ya Katĩ Gideon Mũliungi na ũla ũneenea kyathĩnĩ kya mathiko ma nyinya wa MCA wa wodi ya Mwee kĩlionĩ mbunge kĩĩ wamwenda mũsumbĩ avikie kũthĩĩsya ngarama ya mĩkalĩle no kana mwene nthĩ wa Kenya aike kũũmĩa. Osa kĩvĩla mũtu nũumie silingi 100 wavika 250. Kĩu nĩkyo tũũneenea twĩa Ruto, theesya ngarama ya maisha, andũ nĩmoothela nĩ nzaa. Ta ũu nĩwathingĩlĩĩla kana ndongoi sya Azimio nĩmekũendeea na maandamano mũvaka Mũsumbĩ William Ruto avikie kwĩtĩkĩla kũvingũa sava no kana kũĩkĩĩthya ũsindi wake. Ala metĩkĩlile kura isu maĩ makomishena atatũ. Ala maleile maĩ makomishena ana. Ona ũkethĩa ndwaathi sukulu ya ũwakili, ũla wasindie nũ? Ti ala maĩ ana? Na ũndũ wĩkwĩa Ruto ĩ, fungua sava. Fungua sava, Ruto, fungua sava. Na twamwĩa afungue sava, atwambĩa kwĩkũna kĩthũi ũũ. Sava ilikuwa wapi? Vula polling station. Sava ilikuwa Mathuki polling station. Kura sya rais syataliwa Bomas of Kenya, na vaĩ sava itatũ vala syaendaa kũlika. Kavindanĩ kaa nĩwamũtũla mũtĩ mũsumbĩ kwa kũmasakũa makomishona ma nzama ya ũnyuvani na mĩvaka ya IEBC e weka, ũndũ ũla Mũliungi waweta nĩ ũvathũkanu na mĩao. Na twĩmwĩa ndũnyuva ma commissioners ma kũkũnĩthya kura 2027 wĩ weka. Haiwezekani. Ma commissioners ma kũkũnĩthya kura 2027 maĩlĩte kũnyuvwa nĩ syama sya siasa. Wiper ĩ vu nthĩnĩ. Kalonzo wa Musyoka anengane commissioner ũmwe ũla ũkethĩa ũsisye kura syake. Nake mũmbunge wa aka kauntinĩ ya Kitui Mwandu Irene Kasalu oneenea kyathĩnĩ kĩĩ nĩwaweta kana vata wa ngalĩko ya ũlei nĩ kũmĩlũnga serikali na kũĩkĩĩthya kana ndĩnamũvinyĩĩa mwene nthĩ kũu waũmũtũla President Ruto mũtĩ kwa kũlea kũmakũnĩa mahasla nthĩnĩ wa serikali yake. Ona Monday ĩno yũkĩte tũkethwa katika maandamano. Na tũũmĩte va? Tũũmĩte va? Tũũmĩte va? Ruto anaisye kana silikalĩ ĩla ĩkũseũvya nĩ ya hustler. Na tũnoona ĩla ũnaandĩkana, anaandĩkanie ma CIS 50. Ve hustler ũnaĩ vu nthĩnĩ? Vanaĩ hustler. Lakini anaandĩkiwe andũ ala manamwĩtĩsya o kĩvĩla. Asu nĩ ma hustler. Ma MP ala manavalũkile nĩmo namanthie kyaũ? Vandũ va kũmanthĩa mwaitũ wĩa, vandũ methĩwa me sawa. Kwoou ithyĩ tũendeea na kũandamana. Na wĩa wa opposition nĩ kũsisya checks and balance. Na watu wa Kenya wanataka opposition ifanye kazi yake. Nĩ ũneeni ũla wakwatwa mbau nĩ ndongoi sya mbunge ya kaunti ya Kitui, na vala mũtongoi wa ala aingĩ mbungenĩ ĩĩ na yĩngĩ MCA wa ward ya Mĩuanĩ Harrison Maluki waweta kana nũkũkwata mbau maandamano aa mũvaka ĩla ngarama ya mĩkalĩle ĩkatheea. Ya mũtu ĩvalũke. Mwasya mbei ya mauta ĩvalũke. Ithyĩ twenda ũtangaasya pano ta Azimio kana nĩtũkũendeea na maandamano, nĩkwĩthĩa tũnanenganie myei 6 ya mũuo mbei ya mũtu ĩvalũke. Twanengane myei 6 mbei ya mauta ĩvalũke, lakini syĩnesa ũvalũka. Lakini ithyĩ nĩtũkũendeea kũandamana mbaka, nũndũ nĩ ithyĩ tũtetea, ti ithyĩ tũkwĩtetea. Vamwe naitũ mbei ya mũtu ĩvalũke, no wĩse kwĩthĩa nĩtũendeea nesa. Nake spika wa mbunge ĩĩ ya kaunti ya Kitui, Kevin Kinengo, nĩwaendeea kũthingĩlĩla kana mbunge ĩĩ ya Kitui ĩthũkũma ĩ mwamba na ũvonge wa executive kĩthitonĩ kya kũĩkĩĩthya kana mwene nzĩ wa Kitui nĩwakwata maendeeo. Na wa ngavana. Kĩndũ kĩu nĩ kĩseo. Ũkũtũkanzĩa kaũsuo wa assembly na wa ngavana mwĩthũkũmwa. Andũ asu, Doctor Lumumba, mavoe kwa ndaĩa, ũya mwasya, mavoe ũmea matũnenge mwanya tũthũkũme. Nĩkwĩsa kwĩthĩa atongoi maumaa kwa Ngai. Ona ũkethĩa mũtongoi athũkĩte ata, nĩwalikie vo, andũ ma Mũsakwa me mataku. Andũ asu ma Mũsakwa me mataku. So mbaitũ mũtũvoe, nĩtũmũthũkũma nesa, wĩse kwĩthĩa andũ maitũ nĩmatetheka. Mwathie nĩtũimũthũkũma. Ta majority leader wa county assembly ya Kitui, nenda ũmwĩa kana nĩtũimũthũkũma ĩmwe na ngavana witũ ũla tũnasakũie Malombe, nĩ kenda mũkone maendeeo vano mũi na ila ward ingĩ syonthe sya kaunti yitũ ya Kitui. Fungua saba! Fungua! Nĩ kyathĩ kya mathiko ma nyinyia wa MCA wa ward ya Mũiva Mwingĩ ya Katĩ, kĩla kyatwaĩswe mũsyĩnĩ kwa ũtũinĩ wa Kyamwenze, na vala ngala sya ũteti syekathĩĩa mũno, vala ndongoi mbingĩ sya ngwatanĩo ya Azimio syavikie kũweta kana nĩmekwĩthĩwa makwĩkonĩa na maandamano ala manavikie kũvangĩthw'a mũthenya wa wakwambĩlĩlya, o vamwe na mũthenya wa wakana. Ngũripoti ya Vilingi wa Maũvoo nĩ Lina Mũsangi. O kavindanĩ kau, mũnini wa mũsumbĩ Rigathi Gachagua nĩwasya kana ũneenany'a ũla matonya kwĩkala nthĩ na kũneenanĩsya na mũtongoi wa Azimio Raila Odinga nĩ ũndũ ũkwĩvetanga vyũ nthĩnĩ wa ũteti wa Kenya na kũthi kũthyũmũa. Ĩngĩ, Gachagua nĩwaweta kana no matonye kũneenany'a na Raila na mũsumbĩ ũthyũmũĩe wĩa Uhuru Kenyatta ĩũlũ wa ũndũ meũtũnga mbesa ila Gachagua ũkũweta ta mooyie silikalĩnĩ mbĩtũku. Cannot violate the constitution by engaging a leader engaging in criminal acts into a discussion. Kama anataka mazungumzo, ni mambo mawili. Akuje pale kwa rais, atafute appointment kwa Controller of State House. Na atakuta mimi nimeketi hapo na notebook. Mambo ya kujadiliana na Raila Odinga is one agenda only, to discuss his exit from Kenyan politics and permanent retirement from this country. Hiyo tutazungumza na yeye. Ya pili, tunamwalika yeye na ndugu yake Uhuru Kenyatta for another discussion. Mali iliporwa the last 3 months of the administration, ile walichukua 15 billion in 26 minutes, 34 billion ya fuel levy. We can have a discussion with Raila and Uhuru, hiyo pesa watarudisha siku gani? That is a conversation we can have. And the final conversation is to tell us ile pesa walichukua wakapeleka ya Pandora, Caymans Island, watarudisha lini iinue uchumi wetu? That is a discussion we can have with Raila Odinga, with his handshake brother. Mambo ati ataingia kwa serikali ya William Ruto kupitia mlango ya nyuma, hiyo haiwezekani. Huyu mzee ya maandamano alisema ataenda kuvamia Ikulu. Rais amemngoja. Kuliko kwenda pale kuonana na rais, ameenda kuharibu mali ya watu town. Yeye ako na shida na rais. Si kama ni mwanaume angeenda pale akutane na rais kwa Ikulu. Sasa town anaenda kuharibu mali. Wewe bwana kitendawili, kama umeogopa kukutana na huyu rais Jumatatu, hapana haribu mali ya Wakenya. Si ukuje kwangu, mtoto ya Maumau, unikute pale. Viongozi wa kanisa, tunaheshimu nyinyi na tunafurahia mnatafuta amani, lakini hamwezi kutuambia tukae chini na yule mtu amelete fujo. Tungeomba viongozi wa kanisa, tumekuwa na amani. Huyu mzee ndio ameleta fujo. Muende muite huyu mzee mumuongeleshe. Akikosa kusikia, mumuombee abadilike, atubu, awache fujo, akae kama Wakenya wengine. Lakini sisi hatuwezi kukubali kuketi chini na mhalifu ambaye anaharibu mali ya Wakenya. We cannot sit down with somebody promoting criminal acts. It is against any known law kukaa chini na yule mhalifu. Ene nthĩ kuma kĩsionĩ kya Kĩkumbo kĩla kĩ Nduu Mũtitũnĩ kaũntĩnĩ ya Masakũ na ala matwaĩĩasya nĩma ya ũkĩ wa nzũkĩ na ũtandĩthya wa ũkĩ ũsu nĩmenda mĩvea ya ũsesei kuma kĩsionĩ kĩu ĩmose matambya ma kĩ-mĩao amwe ma ene nthĩ ala mambĩĩsye kũlikĩla na kwananga myatũ yoo. Ũũ nĩ kwĩanana na mwene nthĩ ũmwe kuma ngwatanĩonĩ ĩsu ya ũĩmi wa nzũkĩ, Dunstan Mũtua wa Mbua, ũla waumbũla kana nĩ maendee na ũtalany'a wasyo ĩtina wa myatũ yoo mbee wa 20 kwanangwa nĩ andũ ala matanesa ũmanyĩka. Subgroup ya kwanĩka myatũ, na ve ngalĩ ĩmwe twanĩkĩte myatũ 99, na vangĩ tũkaandĩka myatũ 20. Vau ve myatũ 20, nĩtũnaanangĩiwe ngunĩko sya myatũ 10, na myatũ ĩngĩ yakũwa ituĩnĩ ila inenzĩlĩtwe. Vala ve myatũ 99, navo ve mũndũ waendie kĩeleelonĩ kya kwananga no kenda nzũkĩ ila syaĩ vo syume. Nĩvathamie myatũ ta 30 ĩla yaumie nzũkĩ nũndũ wa kũindaviwa nayo. Kwoou kwa yu twĩ na thĩna nũndũ wa andũ ala maendee na ũtwanangĩa ĩ project, nũndũ tũnaĩ na woni wa tũendeete wĩthĩa nĩtũtonya ĩtha tũikwata kĩlo 1000 sya ũkĩ wa nzũkĩ ĩvinda ĩla twooka kũtwa. Lakini yu kwa yu ĩ project nĩyanangĩtwe nũndũ wa andũ tũteũmanya kĩeleelo nĩ kyaũ. Kwoou twendaa o kũkũlya kwa andũ ala methyũlũlũkĩte kĩsio kĩĩ, weethĩa o malĩ ya mũndũ, ĩsũvĩe nũndũ nĩ mĩnoo yake. Na no kenda o naku ndũkekuĩe kĩumo ĩvinda ĩla ũkwĩw'a twaananga kĩndũ, nũndũ nũtonya ananga kĩndũ, na mũthyanĩ kĩisetha kĩ thĩna kwaku. Kwondũ wa ũu, kwa andũ ala onthe probably mavikĩwa nĩ ũvoo ũũ, tũendee na kũmanya nesa kana kũkethaa ũkĩ, nũndũ nĩndĩ tũnaĩ tũneekĩkĩa ĩ myatũ. Lakini kĩeleelo kĩla kĩ kĩnene kitũ nĩ wĩthĩe nĩtũtonya ĩthwa tũtonya ũpull ũkĩ vamwe nĩ kana tũkamantha market. Twĩ aware tũtwaĩte Ilovi nĩtũtonya ũkwata market, lakini no tũkũlye ũkethĩa ala methwa na idea ya ũndũ tũtonya ũmarket ũkĩ witũ nĩtwa link namo, no kenda ĩla tweethĩwa naw'o tũkethĩa nĩtũtonya ũmanengeleelya. Aye nĩndĩ tũnaĩ tũnambĩĩe project nũndũ tũnokie twamba ĩkĩa myatũ ĩsu 99 na twongela ĩngĩ 20. Mũsyaĩĩsya, twamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa vilingi wa maũvoo. Ndũkathi vaasa, nĩtũsyokethetye. Na ũthokya nthĩnĩ wa kĩlungu kya Thambalala. Mũndũũme nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ kĩveti. Ona ethĩwa mũndũ mũka eana nĩ mũnene, eana kĩembe, na mũndũũme maybe eana o toothpick, eka nĩtũmĩe ndeto ĩsu, nũmenete kũkũthũkĩwa nĩ mũndũ mũka. Kĩlungu kĩla kĩkũkĩa kĩla Wathanthatũ kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo. Ethĩwa wĩkalaa thayũ ũkwenda, ethĩwa nĩ mwĩĩtu mũthenya ũmwe ũkatwawa, wĩthĩe wĩ ungu wa mũũme waku, wĩ ungu wa mũndũ, na ethĩwa walekilw'e wĩkae ũndũ ũkwenda, ũkathĩna. O na ethĩwa nĩ kwa kũkũna salute, we mũtambũe tu, nĩ kana kwĩthwe mũuo nthĩnĩ wa mũsyĩ, nũndũ nũũmena kũlea kũtambũlĩka. Na mavinda maingĩ kyo kĩtumi wĩaa ndakooa, nĩ kana mũmanyae o kyaũ. Kwĩkala life with a control. Nũndũ no mpaka wĩkale na control. Thayũ ndũtonyeka nĩ kũlekya ũu. Ĩtende ya nzou ĩitonyeka ũu. Ndũkende kwasya mwana nũkomete, na we waumoka, we waumoka, ũthambe ũende wĩanĩ, mwĩĩtu awe aende akomelelye mwana vau. Yonthe, o mĩtũkĩ nĩmũtaanĩsya, wambĩĩe kwĩ depend. Na ethĩwa ũĩsaa kĩ ũkwenda, ũkaĩa va? Mũsũvĩe na ndũkamwelekany'e na ũngĩ. Ũsu ũngĩ wonie kũya nza, nĩ mausũĩsya. Ũũ nĩwe atikote. Atikote. Maisha nĩmatonya kũũvyũvĩa, ĩndĩ wĩ mũndũ wĩ na akili, no nginya wĩthe wĩsĩ kwamba masinga. Nĩnĩsĩ ũthambya nyũmba, ngathambya ona ikoni, ngathambya ona wenda syana ithambye, no nĩtonya ũthambya ona ngũkũ, ona ng'ombe, ona masilia, kĩla kĩndũ kyonthe, ona naku wendeew'a, no nũthambye. Vai kĩndũ kĩthonokete kũtata na wĩndi wa kwĩyaĩlya maishanĩ. Kũthama kasilia kamwe, ũsu nĩw'o mwambĩĩo ũla mũseo. Nũtonya ona ta vate kĩndũ. Ĩsilia yĩĩ yĩvolea nĩmokaa makatuka masilia 10. Maũndũnĩ maku onthe, ĩkĩĩthya nũsongete na mbee, nũndũ vamwe vatũawa nĩ ĩvia. Ta ũsu waona ithi vandũ vate kĩndũ we. Mama ũsu endaa mbesa. By the way, na kapointi vau. Ndikana nake kamũndie kaetha no kamũndete kala kaũmbĩta mũndũ. Saa ingĩ mũndũ nũvĩtasya matambya maishanĩ na aivalũka, ĩndĩ kũsindwa kwa w'o nĩ kũendeea kwĩkala vala wavalũkĩla. Nĩkwĩa atĩĩ, kĩthetheesyo kĩ mũka, na vai ũtukũ ũtakyesa. Ũũ ti w'o thimbũ, ũũ ti w'o thimbũ. Yu kũu ĩ ninyoo nĩnĩkomie kũu ĩ, asyai makwa nĩndiũmathi ava, nake mama ĩwe wĩthwa aakanĩte. Kase tũmwĩsĩ nesa, nĩ mũsoli na nĩ kamũndũ ka mĩtũlyo na kwĩkyokya. Kase avikie vau ata? Twĩawa mbũi nzaũ ya yeneke. Kase nĩwonekie aivilany'a mbya na vavindw'a. Tũtambany'e na Kase, ĩtambya kwa ĩtambya kĩla wakyumwa kwambĩĩa saa 2:30 sya wĩoo vaa Mũtongoi TV, ngwatanĩo ya Mũkamba. Mũkamba nĩwĩsĩ ũima nĩ ũthwii, na kwa w'o ndwaĩlĩte kũvatĩthya ũima waku. Rafiki Herbal Clinic ungu wa Herbal Doctor Mwĩthya nĩkyo kĩliniki kya ndawa sya mĩtĩ kĩla kĩtongoetye kwa ũiiti mwĩthĩanu na ndawa syĩkĩwe ũkunĩkĩli wa kĩ-science kũĩkĩĩthya nĩ sya ũvosya na syĩ na ũthũ mwĩĩnĩ waku. Nĩtũitaa maũũ kĩvathũkany'o ta typhoid, ndetema, amoeba, mbio, ulcers, kwalw'a nĩ malenyu na arthritis, kũlea kũsyaa, kũkosa vinya wa kĩũme, maũũ ma kĩkonde, asthma, maũũ ma mĩtambo, fibroids, sukalĩ na maũũ angĩ. Nĩtũthokaa kwaku kĩla kyumwa. Wa kwambĩlĩlya twĩthĩawa Masakũ, Kibwezi, Makĩndũ na Kabati. Wa kelĩ twĩthĩawa Mombasa, Kathonzweni, Nunguni na Zombe. Wa katatũ twĩthĩawa Matuu, Mwingi na Matiliku. Wa kana twĩthĩawa Kitui, Emali, Seikuru na Ikanga. Wa katano twĩthĩawa Wote, Kasikeu, Tala na Voi. Wa thanthatũ twĩthĩawa Ilovi, Mũlolongo, Kambu, Mũtomo na Kyuso. Tũthokee maovisinĩ maitũ kana ũtũkũnĩe simũ kwĩsĩla 0711222333 kana 0780709900. Rafiki Herbal Clinic, we treat, God heals. Safaricom Foundation yambĩĩwe mwakanĩ wa 2003 na M-Pesa Foundation mwakanĩ wa 2010. Kwĩsĩla mũvangonĩ wa Tuinuane, Safaricom Foundation na M-Pesa Foundation nĩsyĩvikĩĩe kũkĩlya maisha ma Akenya nthĩnĩ wa maũndũ me vata maishanĩ ta kĩsomo, ũima wa mwĩĩ, mawĩthyũlũlũko, kĩw'ũ na mĩkalĩle, ũkwati vamwe na kwĩkitana na mbanga. Safaricom, simple, transparent, honest, for you. At Safaricom Foundation, we partner with communities across all 47 counties by advancing education, by enhancing healthcare, by supporting economic opportunities. Because when we unite, there's nothing we can't do. Nĩnaũthokya ĩngĩ mũsyaĩĩsya, tũendeeye ĩmwe. Kavindanĩ kaa mbua yambĩĩsye kua nĩ ũunĩko mũnene kwa aĩmi kauntinĩ ya Kitui, ĩtina wa silikalĩ ya kaunti ĩsu ya Kitui kwĩsĩla mũvĩa wa ũĩmi kwambĩĩsya ĩseso ya kũnyaĩĩkya mbeũ kwa aĩmi ila, kana ila nĩ ndengũ na nthoko, kĩwango kya tani 44, na ila nĩ ya kĩmanza kya ilovya silingi milioni 10. Ĩseso yĩĩ yĩtongoesw'e nĩ minista wa ũĩmi na ũng'ithya kauntinĩ ĩsu ya Kitui, Stephen Mbaya Kĩmwele, na vala ũmakũlilye aĩmi asu makunĩkĩle kana makunĩkĩle mbeũ na kũmĩsũvĩa na kũmĩvanda ũndũ vaĩlĩte. Twanengane maloli ma mbeũ, nĩo nĩ ndengũ na nzoko, 44 tons, syũthi katika sub county syonthe. Na kĩla tũkwenda ũtavya aĩmi nĩ kana mbua nĩyambĩĩe, na twĩmathuthya ĩthe mavanda mĩmea ĩla ĩkwenda mbua nini ta ndengũ, nzoko, mũvya na mwee. Na ũmũnthĩ twanengane mbeũ ya ndengũ na nzoko. Kĩla tũkwenda ũkũlya aĩmi ala monthe manasakũiwe, ala makũnengwe, tũnakũnie ũndũ wa ũthei, open, transparent, na agricultural officers manĩkie public participation, kaĩthĩ mamanya ala mokwata mbeũ isu, na kwendeea kĩla kĩndũ kĩkekawa kĩ ũtheinĩ. Andũ mũkwĩkala nzĩ, mũũvanga, mũkwasya ngania nũkwenda mbeũ, nũ ena mũũnda, na ndena ũtonyi. Tũkwasya nake kwĩthĩwa ũũ ena ũtonyi, na ndena mũũnda. Kũu no mbika tũnaĩ na criteria yĩla tũnasakũa ala monengwe mbeũ ĩno. Kĩla tũũtavya ala mũkwata mbeũ ĩno twĩmakũlya, tũkwĩka monitoring and evaluation. Our crops officers na agricultural officers, mwamina ũvanda, mako masome mũvandie. Mwanzĩa kwĩmĩa, masome mwendeea kwĩmĩa, mũkũne ndawa nzoko ino na ndakĩthi, na mũketha. Na mwamina ũketha, twĩmũkũlya andũ ala tũketha tũmũnengete mbeũ, ĩthĩle wamina ũketha nũia karibu kilo 20 sya mbeũ ya mbua ĩla ĩngĩ yũkĩte. Na naku nũndũ twonenge mbeũ tũtakwĩvĩtye ya mana, naku ũmanze o kilo ta 2 ũnenge mũtũi kilo 2 nake akavanda ĩvinda yu ĩngĩ. Na nũndũ yu nĩtwĩsĩ andũ ala twanenge, ĩvinda ĩla ĩngĩ, mbua ĩla ĩngĩ, tũkorwo tũsũvĩa ala angĩ matanakwata. Nũndũ we twĩkwatya wamina ũketha, nũkuie mbeũ yaku, na ũnenge mũtũi kilo 2. Na ĩla ĩvinda tũke tũmanzĩe angĩ, aĩmi angĩ ala matananengwe, nĩo tũmanenge, nĩo tũtandĩthye. Ĩthĩ kĩla mũsyĩ nĩwakwata mbeũ, na ĩthĩle kĩla vandũ nĩtwavanda, nĩtwakwata mĩmea yitũ, nĩtwaketha nesa, na nĩtwata. No tũendee na ũmanza na soko pia. Kana ĩthĩle, ĩthe nĩtwaketha mbingĩ, nĩtwamanya vala tũtwaa ndakĩthi-inĩ sitũ na nzoko ii sitũ vala syũthi. Ta serikali ya kaunti ya Kitui, ungu wa ũtongoi wa His Excellency Doctor Julius Makau Malombe, nĩwetete matukũ maingĩ kana nũkũnenge priority, nũkwĩkĩa mũsali wa mbee extension officers. Ala agricultural officers mokaa tene na kivikivi mĩsyĩ, na mothiũka mosũvaa ng'ombe ũndũ sĩwaĩte. Mwaka ũũ ũkĩte, nĩtwiĩte mbesa sya kũka ũsũva ĩthe nĩtwongelele extension officers na services. Nũndũ wĩmi wĩkĩwa maovisinĩ, wĩmi wĩkĩwa mĩũndanĩ. Kwoou twĩ na mĩtalatala na mĩvango mĩseo ya kwete extension officers, ĩthĩle andũ asu ma agriculture nĩmalikana na aĩmi kũya mĩsyĩ. Kwoou twĩ na mĩvango ĩsu. Sukulu wa mũsingi wa Ngoto ũla wĩ Kĩlome na wa sekondalĩ wa Ĩthumũla ũla wĩ Kĩbwezi kya ũthũĩlonĩ wa sua nĩ katĩ wa sukulu ila syatetheka na mũvango wa kambuni wa Safaricom Foundation ungu wa walany'o woo wa Ndoto Zetu, vala makwata ivĩla, mesa katĩ wa syĩndũ ingĩ nĩ kana kũkwata mbau kĩsomo sukulunĩ isu. Kambuni wa mĩkũmũkanĩlye wa Safaricom wĩthĩĩtwe ũitwaĩĩsya walany'o ũũ wa Ndoto Zetu kwĩanĩsya imwe sya ndoto sya ene nthĩ va nthĩ ya Kenya. Caleb Kyalo nĩ mwandĩki witũ wa maũvoo. Nĩ nthĩnĩ wa nzikayo sya kũtũnga kw'oko kwa kambuni wa mĩkũmũkanĩlye vaa Kenya wa Safaricom ngalĩkonĩ ya kĩsomo, sukulu wa mũsingi wa Ngoto Mixed Day and Boarding Primary, o vamwe na sukulu wa Ĩthumũla Secondary Kĩbwezi, ila syaunĩka nĩ mesa na ivĩla, Ngoto ĩkĩkwata mesa sya kũĩĩa o vamwe na ivĩla ndaasa sya kwĩkalĩla, Ĩthumũla nayo ĩkĩkwata ivĩla. Aa nĩ maovisa ma kambuni wa Safaricom Foundation kwĩsĩla mũvango ũũ wa Ndoto Zetu. Tumekuja hapa leo Ngoto Primary School ku hand over benches na tables za dining hall za kufanya watoto wakule lunch comfortably, na wakisoma wanasoma kwa comfortable environment, waache kukaa chini. Sasa tumekuwa able ku donate 16 benches na eight meza za kukula. So watoto watakula comfortably, na kama Safaricom Foundation tunaamini kwa education na hygiene, pia itawasaidia hygiene kwa sababu walivyokuwa wanakula chini hawakukuwa na hygiene mzuri. Today we are here at Ithumula, having handed over lockers and chairs worthy 100,000 through Safaricom Foundation Ndoto Zetu. Tuinuane, let's go beyond. Alimũ na asyai makĩtũnga mũvea kwĩsĩla mũvango ũũ na ũla ũkwata mbau kĩsomo na kũĩkĩĩthya ũtheu na ũsũvĩku wa syana kũu masukulu. Mwalimũ mũnene wa Ngoto Simon Mũraithi akĩkatha kambuni ũũ kwa kĩko kĩ na kĩla kando na kwaĩlangya kĩsomo kĩkwolangĩla mũsyai mũio mũlitu wa kũsomethya. Leo tuna furaha sana kwa sababu ya shirika la Safaricom Foundation. Niliwaomba watusaidie kukamilisha dining hall, na kwa kweli wakaitikia kutuletea meza nane na benches 16, na viti hivi vimekuwa vya msaada kwetu. Wanafunzi wetu hawatatiziki tena wakati wa kula. Wakati kulikuwa na vumbi sana, walikuwa wanatulia vizuri, na wakati huu kuna mvua pia, wamekuwa wakitulia vizuri wakati wa mankuli, na tunashukuru. Kwa kupitia mambo haya, watoto wetu imekuwa ile inaitwa school friendly, child friendly school. Before we got these lockers from the Safaricom, the situation was very worse. Actually, our students were sharing a desk, three students or four students, but with the intervention of Safaricom, now our students can sit comfortably. They can have somewhere to lock their books, and so they are very happy about it. The class is also spacious now that the lockers are portable. We can arrange them contrary to the one long desk that we were sharing. So we are so happy, the students are so happy, and learning is taking on very well. It's taking place very well. We thank you, Safaricom Ndoto Zetu Foundation, for your support. My name is Mercy Kamanthi Charles from Form 3 East. I want to take this opportunity to thank Safaricom. Mũtũnenge support ila ingĩ mũtonya. Kĩndũ kya mbee, twĩ na thĩna wa dormitory, nũndũ ĩla sukulu witũ ũneekie nesa masomonĩ, syana ninaetiwe kwa wingĩ na accommodation yetha yĩ less, na kwondũ wa ũu nĩtũũmũkũlya kwa ndaĩa nĩ kana wĩthe nĩmwavikĩĩa ũtũtethya kwa kwaka dormitory. Mũvango ũũ nĩũendeeye na vala masukulu kauta mekwĩkwatĩwa kũunĩka. Ũthuthyo mũnene wĩ kwa mwene nthĩ kana ene nthĩ kuma isio ila sukulu syoo syenda ũtethyo mathokee Safaricom kwĩsĩla mũtandao kana nduka sya Safaricom ila syĩ vakuvĩ na kusũsya fomu ila syĩkwendekana nongi matonye kwĩthĩwa me lainĩnĩ wa kũtetheka. Nĩ ũvano wa kwongela kwa sukulu wa Ngoto Primary na ũla wĩkaa nesa nthĩnĩ wa kĩsio kĩĩ kya kaunti ya Makueni. Ĩtina wa kambuni wa Safaricom kũthoka ũmũnthĩ ũũ na kwĩtha na ĩseso ya kũmanenga mesa vamwe na ivĩla sya kwĩyĩa ila itũmĩkaa vaa nthĩnĩ wa nyũmba ya kwĩyĩa ĩla yĩsĩkanĩe kwa Kĩsũngũ ta dining hall. Caleb Kyalo, Vilingi wa Maũvoo, Mũtongoi TV, kuma vaa Ngoto, kaunti ya Makueni. Mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa Vilingi wa Maũvoo mwendonĩ wa saa 7. Ngĩũtũngĩa mũvea nũndũ wa kũendany'a nakwa. Nĩthĩwa ngĩsyokethya mwendonĩ wa saa 1:30 nĩende na kũmanyĩthya. Nĩtwa Faith Mackenzie wa Mũtũnga. Tinda nesa.